Lita Gallery Model Management realiza eventu Grand Final Fashion Show ba model sira, hodi ba tuir eventu internasionál Indonesia Fashion Parade Official 2025, nune'e promove identidade Timor-Leste nian ba mundu. Koordenadór Lita Gallery Model Management Isaac Lopes informa, Grand Final ba model sira atu bele eskolla entre sira ba tuir kompetisaun refere Indonézia no Malázia iha tinan ne'e nia laran. Di'ak, ita agora daudaun iha ona faze Grand Final, iha ne'ebé hodi deside ita-nia model sira iha Timor-Leste atu bá reprezenta Timor-Leste nia partisipasaun iha Indonesian Fashion Parade 2025 ninian. Ne'ebé mak ohin loron ida-ne'e ita iha kontestante hamutuk 24 pessoas. Ida-ne'e balu husi 24 pessoas ne'e orsida ita foti balu atu bele partisipa iha Indonesian Fashion Parade iha Jakarta, Indonézia. No aleinde ne'e ita mós agora daudaun iha ona faze ida mak hanaran Grand Final. Depois de ida-ne'e ita sei haree fila fali ba sira-nia kostum, roupa saida mak sira sei bá uza husi ita-nia designer Lita Gallery ninian, ne'ebé reprezentante Timor-Leste hodi aprezenta ba mundu liuliu ba iha globál, atu hatudu ita-nia heritage ba iha Indonesian Fashion Parade. No depois de ida-ne'e ita mós iha futuru ita sei halo ita-nia relasaun bilaterál ka multilaterál barak liu kona-ba arte no kultura husi nasaun-nasaun ne'ebé maka sei partisipa iha Indonesian Fashion Parade mak hanesan Malaysia, Vietnam, Filipina, Tailándia i no no mós Timor-Leste. Rusli bin Ali hanesan treinadór garante model sira sei hatudu rezultadu di'ak iha eventu internasionál ne'ebé promove husi ajénsia Lita Gallery Model Management. Tuir ha'u-nia observasaun nu'udar coach ba iha Indonesia Fashion Parade 2025, ha'u sente katak ida-ne'e hanesan boa oportunidade tebetebes ba iha alin ki'ikoan oan sira, ba joven sira ne'ebé mak iha talentu iha dunia fashion. Tuir ha'u-nia observasaun pesoál, alin sira-ne'e iha kapasidade ne'ebé mak furak tebetebes, sei bele implementa sira-nia talentu ne'ebé mak iha dunia catwalk. Tuir ha'u-nia observasaun, estratéjia ne'ebé mak husi Lita Gallery Management halo, primeiru ami halo selesaun ba dokumentus, i no mós casting, agora ami tama final casting. Preparasaun ne'ebé mak ami halo mak hanesan primeiru ami halo catwalk ba sira, tanba sira atu runway. Depois ami fó tan hadi'a ba sira-nia public speaking, ami hala'o sira-nia attitude, personality, karisma, atu nune'e sira bele preenxe iha performance ne'ebé mak furak, reprezentante husi Timor ba iha nasaun seluk, atu nune'e atu lori tais nu'udar ha'u-nia identidade. Ekipa júri Chris Ramos hatete, desizaun ne'e haree de'it ba model sira-nia performa husi kada model ida-idak hatudu iha sira-nia aprezentasaun ba Grand Final Fashion Show Lita Gallery Model Management. Kada júri ida-idak nian rezultadu hotu ami soma hamutuk tiha, depois ami sura hamutuk, maka ami foin tau fila fali iha envelope, sei tau iha ne'ebá rezultadu, iha ne'ebá ho rezultadu no tau kedas iha ne'ebá, servisu hamutuk ho komisaun, hodi haree hamutuk para dehan sé mak rezultadu di'ak, rezultadu la di'ak, iha ne'ebá ami haree hamutuk no tau iha envelope hodi sira sé mak liu, nia bá tuir Indonesian Fashion Parade 2025 iha Indonesia, Jakarta. Nelson Borges nu'udar reprezentante inan-aman husi model sira sente kontente ho inisiativa husi Lita Gallery Model Management, loke eventu promove oan sira, nune'e lori Timor-Leste nia naran morin iha mundu. Primeiru hakarak atu agradese ba ajénsia Lita Gallery Model Management, ne'ebé mak loke eventu ida-ne'e, hodi bele fó oportunidade ba alin ki'ikoan sira, ami-nia oan sira, hodi bele hatudu sira-nia talentu ne'ebé mak sira iha hanesan model. I hodi atu bele aprezenta iha Indonézia, agora daudaun ne'e atu bá iha Jakarta, maibé antes ne'e mós ajénsia ne'e mós loke ona, la'ós foin mak ida-ne'e, antes ne'e mós lori ona ami-nia oan sira balun bá iha Portugal, Tailándia, ne'e mós bá iha Bali, i agora foin oportunidade atu bá fali Jakarta. Kontestante model sente kontente ho Lita Gallery Model Management fó oportunidade hodi promove sira-nia talentu iha mundu modeling. Ha'u sente kontente tebes no obrigada barak ba mana Lita Gallery Management, tanba fó ona oportunidade mai ha'u atu nune'e hatudu ha'u-nia talentu. Ba ema hotu katak ha'u mós iha talentu, ha'u mós brani, ha'u fiar. Tanba husi mana Lita bele halo ha'u sai hanesan ne'e. Saya bersyukur sangat bangga karena telah mendapatkan rezeki untuk menjadikan model Lita Gallery. Saya syukur terima kasih banyak karena telah mengundang saya bergabung di manajemen Lita Gallery. Desizaun sira ne'ebé ekipa júri foti la haree ba kondisaun seluk, maibé haree de'it ba iha pontuasaun mais ka di'ak, mak bele bá tuir iha eventu internasionál Indonesia Fashion Parade Official 2025 no Culture Malaysia Fashion Week, ne'ebé sei bá hala'o tinan ne'e iha Malázia. Eventu ne'e realiza tanba hetan apoiu husi Gabinete Prezidente Repúblika no Gabinete Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura.